Урам картише тирпейлекентен пуҫласа ача садӗнчи воспитателе пулӑшакан таранах. Ҫакӑ тата ытти специальноҫсене ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Шупашкарти ачасем те ӑнкарма пуҫланӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр вӗсем валли ятарлӑ тӗлпулу йӗркелерӗ. Ҫул ҫитмен ачасен ӗҫе вырнаҫас тесен хулари халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра каймалла. Унта ӑҫта ӗҫ вырӑнӗ пуррине тата мӗнлерех документсем хатӗрлемеллине ӑнлантарса парӗҫ. Тӗслӗхрен, пир-авӑр машинӑсем тӑвакан завод ачасене иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенченех йышӑнма пуҫланӑ. Халӗ унта 11 ача вӑй хурать. Ӗҫлеме вӗсене кунта эпир только ҫӑмӑл ӗҫсем паратпӑр. В основном урамра ӗҫлеҫҫӗ. Касансем тасатаҫ, йывӑҫсене касаҫҫӗ, эсир уже куртӑр ҫавсене. В общем, разрешение родительсем ҫырса параҫҫӗ заявлени, чтобы кунта килме ӗҫлеме. Вара кунта отдел кадрова килсе ҫав заявленисене парса ӗҫе вырнаҫаҫ, договор заключать тӑваҫҫӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлекенсене эпир дипломсем паратпӑр, благодарственное письмо амӑшсене ярса паратпӑр. Школа учительница, классный руководительница ярса паратпӑр, что ҫам пек лайӑх ученицӑсем воспитать тунӑшӗн, родительсене ҫам пек лайӑх ачасем воспитать тунӑшӗн, кунта ӗҫленӗшӗн вӗсем тав сӑмахӗшӗн нихӑшӗ те каймаҫҫӗ. Ӗҫлеме 14 тултарнисене йышӑнаҫҫӗ. Ачасен ӗҫ кунӗ 4 сехет пырать. Инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе ачасене хӑрушсӑрлӑх йӗркипе тӗплӗн паллаштараҫҫӗ. Пӗр уйӑх ӗҫлесен ҫамрӑксене чи пӗчӗк шалӑвӑн ҫуррине тӳлеҫҫӗ. Здесь нам дают различные задания. Пире кунта кашни кунах тӗрлӗ заданисем параҫҫӗ. Хӑш чух мӗн те пулсан ҫӗнни, хӑш чух вара малтан туса пӗтерменнине тӑватпӑр. Ман шутпа, ку урамра хутсем валеҫнинчен кӑсӑклӑрах. Хӗрсем кунта чечек йӑранӗсем ҫумлаҫҫӗ, шӑвараҫҫӗ е типӗ курӑксемпе ҫулҫӑсем пуҫтараҫҫӗ. Каччӑсем тӗмсене касса илемлетеҫҫӗ. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫуллахи тапхӑрта 1100 ачана вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Пурӗ вара ҫамрӑксем валли 4000 вырӑн хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев.